ក្នុងឆាកជីវិតភាពជោគជ័យអត់មានរឿងអីអង្គុយឆ្នៃទេរូបមន្តគឺវា universal អន្តរជាតិដែលប្រទេសនានាប្រទេសអភិវឌ្ឍហើយកំពុងអភិវឌ្ឍគេតែងតែធ្វើដូច្នេះហើយក្មួយៗទាំងអស់គ្នាពេលទៅស្ដាប់អីក៏ដោយភៀមស្ដាប់អ្វីដែលគេប្រើជា standard អន្តរជាតិ universal លើលោកនេះជារូបមន្តដើម្បីជោគជ័យកុំឲ្យស្ដាប់ច្រើនទៅលើសិក្ខាសាលាណាផ្សេងផ្សេងទៀតដែលចំណាយថវិកាច្រើនហើយនិយាយអំពីអ្វីដែលជាទ្រឹស្ដីដើម្បីបង្កើតច្នៃប្រឌិតសិល្បៈក្នុងនាមមួយបដោះហើយនឹងពត់ជំរុញមនោគមដែលធ្វើឲ្យយើងមំវែងខាត់បងនៃការរៀនសូត្រព្រោះរាល់ឆ្នាំខ្ញុំឃើញក្មួយៗច្រើនដែលថានៅក្មេងខ្ចីមិនទាន់ទាំងរស់បល័យពីក្បាលផងហាក់បីដូចជាតក់កហល់ចង់បានចង់មានជ្រុលហើយមួយមួយច្រឡំថា young entrepreneur ហ្នឹងគឺ8 10 20អីធ្វើមហាសិទ្ធិវ័យក្មេងក្មួយលើលោកផែនដីទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំថាអ្នកជោគជ័យប្រភេទហ្នឹងគឺចុច 0.01% ហើយបើក្មួយយករូបមន្តហ្នឹងមកដាក់នឹងខ្លួនក្មួយនឹងមានជំងឺឈឺចាប់ហើយនឹងស្ទាក់អារម្មណ៍មិនស្រួលចុងក្រោយលះបង់ហើយនឹងបាត់នឹងការចង់ធ្វើអ្វីទាំងអស់ខំអ្វីលើលោកនេះដែល 99.9 គេធ្វើគឺដោយកម្លាំងញើសឈាមនិងការខិតខំហើយនឹងការតស៊ូហើយនឹងផ្លូវគឺតែរឿងសន្សំពីទូដល់ធំគេថា credit is build respect is earned ណា credit គឺកិត្តិយសសន្សំគេហៅថាទទួលស្គាល់ថ្លៃឆ្លងអស់គឺយើងត្រូវតែសាងសង់វាឡើងកសាងវាឡើងហើយ respect ហ្នឹងការគោរពហ្នឹងគឺយើងត្រូវតែសន្សំសន្ធិតាមគេហៅទេពកោសលស្នាដៃរបស់យើងដូច្នេះហើយការសិក្សាក៏ដូចគ្នាដែរកុំឲ្យផ្លូវកាត់ហើយកុំឲ្យតក់កហល់ហើយកុំឲ្យចង់បានសញ្ញាបត្រយកមកសន្សំប្អូនច្រើនសន្សំប្អូនគេអត់ប្រើហើយកុំឲ្យចង់បានអ្វីៗលឿនពេកព្រោះក្មួយនៅក្មេងណាស់លើលោកនេះមហាសទ្ធិដែលគេជោគជ័យភាគច្រើនមជ្ឈមភាគគឺ55ទៅ65ហើយបើសិនជា young entrepreneur វិញក្មួយគឺអាយុមជ្ឈមភាគ35ទៅ45ដូច្នេះហើយគេជោគជ័យបានក្នុងម្លងពេលអាយុហ្នឹងគឺគេយកពេលវេលានេះសន្សំចំណេះដឹងសន្សំបទពិសោធន៍សន្សំការយល់ដឹងសន្សំការស្រឡាញ់ការរាប់អានសន្សំនៃការយកចិត្តទុកដាក់ដើម្បីទាំងអស់ហ្នឹងពោពេញដោយគេហៅថាចំណេះដឹងទលំទលាយដែលមិនអាចវាស់បានដែលក្មួយអាចយល់ដឹងតាមការអានតាមការស្ដាប់តាមការដើរតាមការចូលរួមនៅការបណ្ដុះបណ្ដាលជាស្តង់ដារដែលធ្វើឲ្យយើងពោពេញដោយមនុស្សជំនាញចំណេះដឹងមានទេពកោសលមានយោបល់មើលឃើញបញ្ហាជាបញ្ហាមើលឃើញធ្លុះហើយមើលឃើញធ្លាយអ្វីអ្វីដែលមិនអាចងាយបោកបានដូច្នេះហើយក្មួយមានតែចំណុចមួយទេគឺការខំបាទខំដំបូងគេគឺខំរៀនរៀនឲ្យចេះយកចំណេះដើម្បីប្រើបានដូច្នេះហើយចំណុចសំខាន់របស់ក្មួយមួយចាប់ផ្ដើមដំបូងគឺខ្ញុំចង់ឲ្យក្មួយយល់ថារដងសង្កៈថារបស់ខ្ញុំវាហាក់បីដូចជាពេលវេលាខ្លីប៉ុន្តែលើនេះគេឲ្យខ្ញុំ40នាទីដែរអញ្ចឹងខ្ញុំមកព្យាយាមក្មួយត្រូវសម្រេចក្នុងចិត្តថាបើសិនជាក្មួយប្រឡងជាប់មិនមែនគួរមោទនភាពជ្រុលទេគឺជាដំបូងវគ្គទី1ក្នុងឆាកជីវិតយើងនៅក្នុងឆាកជីវិតដល់4 10 20វគ្គទៅក្រោយទៀតដូច្នេះហើយកុំមោទនភាពជ្រុលខំរោសាមហាវិទ្យាល័យណាល្អមួយរៀនហើយរៀនមុខវិជ្ជាណាមួយឲ្យច្បាស់អ្នកជោគជ័យលើលោកនេះមួយត្រូវចាំឲ្យច្បាស់សិតតែអ្នករៀនពិតអ្នករៀននៅអវ័យដែលគេចូលចិត្តបំផុតចេញពីកៅអៅបដងរបស់គេដែលឌូតនឹងខួរក្បាលគេតាំងពីទូចមកដែលគេតែងតែសម័យថាខ្ញុំចង់ធ្វើអានឹងខ្ញុំចង់ធ្វើអានឹងសូមបីអ្នកណាមកជំរុញម៉ែឪបង្ខំអ្នកណាក៏ដោយយើងនៅតែលួចមកធ្វើអានឹងអានអានឹងសាវជាអានឹងមើលអានឹងអានឹងហើយគេហៅថាដុំពេជ្រមិនតន់ឆ្នៃក្មួយទៅរៀនអានឹងអញ្ចឹងណមហាជោគជ័យគេតែងតែរៀនណាគេតែងតែធ្វើទី1នៅចំណងចំណោចិត្តខ្ពស់มันអាចបំបាក់បានបើមានចំណងចំណោចិត្តខ្ពស់គេតែងទៅសិក្សាអំពីអានឹងអញ្ចឹងចុងក្រោយមានចំណេះដឹងពិតហើយពេលកំពុងតរៀនចង់ធ្វើការស៊ីចម្រៅអំពីអាមួយហ្នឹងអញ្ចឹងក្មួយមានបទពិសោធន៍
ើខ្មួយមានបទពិសោធន៍ខ្មួយចេញហើយធ្វើការបានតែ 4-5 ឆ្នាំខ្មួយខ្លាយទៅជាអ្នកជំនាញអញ្ចឹងបើខ្មួយខ្លាយទៅជាអ្នកជំនាញខ្មួយចេញពេលហ្នឹងសន្សំសន្ចៃលុយបានស្គាល់គេស្គាល់ឯងចាស់ទុំកណិតយល់អំពីសង្គមជុំវិញខ្មួយតរស៊ីពេលហ្នឹងខ្មួយកំររធ្លាក់ទឹកណាស់ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្នភាពសោកស្ដាយខ្មួយភាកច្រើនសបោតតែខ្សែទុនហើយរត់ចោលក្នុងសង្គមបាត់មុខមាត់ដោយសារចាញ់បោកមនោគមផ្លូវចិត្តធ្វើឲ្យយើងពុះកន្ត្រូលអត់សិក្សាទេសូម្បីតែថ្ងៃអាទិត្យក៏មកសុខាសាលាដែរប៉ុន្តែសុខាសាលានេះគឺក្រសួងគេរៀបចំដើម្បីតម្រង់ទិសខ្មួយដូច្នេះហើយជាចំណុចល្អដែលខ្មួយមកប៉ុន្តែក្រោយពីនឹងទៀតខ្មួយចេះវិភាគខ្លួនឯងថាគួរមកមិនគួរមកនៅចំណុចផ្សេងៗពួកខ្ញុំឃើញខ្មួយខាតពេលវេលាអត់បានចំណាយជាមួយឪពុកម្ដាយបងប្អូនមិត្តភ័ក្តិអត់បានទៅមើលកុនអត់បានទៅអានបឡំលោករឿង fiction non fiction រឿងសង់តំងរឿង romantic ហើយនឹងដើរលេងកំសាន្តទេសភាពហើយទៅជួយសហគមន៍ volunteer អានឹងគឺជាចំណេះដែរកំររោបានហើយពិបាករោណាស់ហើយពេលវេលាខ្លីណាស់ដែលក្មួយមិនចាប់យកពីឥឡូវទៅគឺខាតអញ្ចឹងក្មួយទី1គឺរើសសកលវិទ្យាល័យហើយរៀនតែមួយកុំរៀនច្រើនស្រុកខ្មែរយើងយើងមោទនភាពមហាសែនខ្មាស់បើលឺដល់គេអាម៉ាស់គេសាច់អាយ៉ាស់មាត់ពីព្រោះយើងរៀនពេលព្រឹកមហាវិទ្យាល័យ1ពេលថ្ងៃមហាវិទ្យាល័យ2ពេលយប់គឺមហាវិទ្យាល័យ3ថ្ងៃសៅរ៍អាទិត្យយើងយក Master ហើយយើងថាជំធ្វើការទៀតដូច្នេះហើយគ្មានណានាគេមកអើតកោតសរសើរយើងទេរៀនតែមួយឲ្យច្បាស់ណាហើយសល់ពេលគ្មួយតែរៀនយកភាសាមិនមែនយកជំនាញភាសាទេព្រោះគ្មួយមិនមែនជាអ្នកបច្ចេកទេសឯកទេសភាសាអង់គ្លេសមកប្រើប្រាស់អ្នកបកប្រែការទូទេគ្មួយប្រើភាសាក្នុងនាម ESL ដែលគេប្រើនិយាយដូចខ្មែរយើងទៅស្រុកអាមេរិកចឹងគេរៀន ESL ដែលធ្វើឲ្យកូនខ្មែរនិយាយដូចអាមេរិកកាំងបានហ្នឹងអញ្ចឹងរៀនចំណេះដឹងមួយហើយធ្វើការហាត់ការឆ្នាំទី1ទី2ទី3ទី4ពេលក្មួយចប់មកដាក់ពាក្យគេតែងតែសួររោត្រូវការបទពិសោធន៍3 4ឆ្នាំអាហ្នឹងហើយបទពិសោធន៍ក្មួយគេហៅហាត់ការណាអញ្ចឹងក្មួយសល់ពេលមកល្ងាចទៀតក្មួយទៅរៀនអង់គ្លេស ESL ប៉ុន្តែបើក្មួយមិនចង់រៀន ESL អង់គ្លេសទេក្មួយអាចទៅរៀន CSL ភាសាចិនពីព្រោះឥឡូវនេះគឺភាសាចិនត្រូវប៉ុណ្ណាបើក្មួយរៀនអង់គ្លេសចប់ក្មួយបានចាប់តាម1ម៉ោង5រៀលក្មួយចេះចិន8រៀលគេដណ្ដើមគ្នាយោដូច្នេះគ្រាន់តែប្រាប់ក្មួយថាទីផ្សារគឺតម្រូវការអញ្ចឹងទី1ណាក្មួយត្រូវការរៀនមុខជំនាញតែមួយជ្រើសអង់គ្លេសឬចិនដែលភាសាទី2ក្នុងឆាកជីវិតនេះគឺក្មួយត្រូវដឹងថាដើម្បីជោគជ័យក្នុងការធ្វើការរកស៊ីថ្ងៃក្រោយគឺតំណែងក្មួយត្រូវចាំ5ភាសាឲ្យច្បាស់5ភាសាហ្នឹងគឺភាសាទី1បាទគឺភាសាគេហៅថាខ្មែររបស់យើងព្រោះយើងជាជនជាតិខ្មែរត្រូវតែចេះខ្មែរកុំឲ្យខ្មាស់គេដូចខ្ញុំដែលខ្ញុំអត់បានរស់នៅស្រុកខ្មែរខ្ញុំចេញតាំងពីអាយុ10ឆ្នាំអត់បានរៀនទេដូច្នេះហើយខ្ញុំមកស្រុកខ្មែរ2002ខ្ញុំខ្មាស់គេណាស់តាំងគេបោកតាំងគេធ្វើទុកបុកម្នេញគឺគេរោរឿងកន្លែងដែលសារយើងអត់ចេះដូច្នេះហើយខ្ញុំជឿចិត្តណាស់ខ្ញុំត្រូវតែរៀនភាសាខ្មែរឲ្យចេះនិយាយឲ្យបានឈ្នះគេទៀតសោកស្ដាយខ្ញុំបានត្រឹមចេះនិយាយអានខ្ញុំនៅខ្សោយតែសេះខ្ញុំនៅខ្សោយអានឹងភាសាជាតិត្រូវតែចេះទី2ក្មួយត្រូវតែចេះភាសាសកលគឺភាសាអង់គ្លេសនេះហើយបើក្មួយមិនចេះទេក្មួយរោការងារធ្វើតនីក្មួយគឺពិបាកណាស់ប្រាក់ខែតិចហើយទី3ក្មួយត្រូវដឹងបើក្មួយចេះប៉ុណ្ណាក៏ដោយនៅតែធ្វើការរយរយគេមិនអាចយល់ដំកំភួនទេព្រោះក្មួយអត់ចេះភាសាបច្ចេកវិទ្យាខាង IT ក្មួយត្រូវចេះ IT ឲ្យច្បាស់ដូចជា apps PowerPoint Microsoft ទាំងអស់ហ្នឹងគឺថាត្រូវតែយល់ហើយក្មួយត្រូវចេះភាសាទី4គឺភាសាអាជីពដែលក្មួយកំពុងរៀននេះហើយណាដែលក្មួយរើសយកអីជាសាច់ការអាហ្នឹងគឺសំខាន់ណាស់ប៉ុន្តែត្រូវដឹងភាសាអាជីពនឹងគេប្រើតែ 15% ទេនៅលើโลกនេះដែលយើងមានចេះឆ្អិននឹងគឺប្រើ 15% ទេណាបាទភាសាទី5ដែលភាសាការទូតនិងភាសា soft skill គឺភាសាងាប់រស់គឺគេប្រើ 85% បើក្មួយចេះទាំងអស់4នឹងហើយណាក្មួយត្រូវចេះភាសាទី5គេហៅថាភាសាការទូតនិងភាសា soft skill
cứ tâm nẹ tâm nông ru rìa rẹ tẹ bà chìa bây và phiếp tôn phôn đâm thông đâm tôi chế sinh nẹ tâm nông xa ba cung nì dùng ná hiên nì dây hiên tha hiên lực đầy tâm on năng kì hai ta soft skill đại trời ca bài dọc răm phía rồi bắt đầu tâm lời tì mùi vì xa ca tụ nì hơi tì pi kì hai ta personality bỏ dương ta personality dương cư mà nữ giang mêch mà nữ để thay mà nữ chất là o mà nữ giang mêch personality character là bỏ dương dương kind dương understand dương empathy mới là dương dương bân bài ban dương miên mê ta thô dương che dục dùl rư có dương mình tí bay kịp rao tờ lời attitude mà dịt là bỏ dương ta dương arrogant rực mẹ nế stuck up ưa mẹ nế ư mà ba ư mà bên miên tích tụi vô ha sắp ụt kênh kháng bần thúng có kê mình vô đài nát bạn hay mỗi chất cư kia hỏi tha behavior chẳng communication behavior character personality attitude tầng ổn nóng bộ chô nha máu kia hỏi tha soft skill đài phía xa tì pram ngọp ruột thơ ở dương miên rư gò cro thơ kê sọp rư gò sả lánh thơ dương bốc ở lực xa manh rư gò mà ha sả thay miên rư gò chỉ nạ đặc nồm hai bề khu môi riêng chóp mình sẵn khâm tha trâu tại tư sở con chia lấy tê nạ khá chô mà ha chia lấy anh mau vui bạc nhà bạn riêng khâm cho ngọp ban tạo bay hối chập ràng bần tay nạ khá ọt ban chọp bạc nhà bạc tê chọp high school kê tờ riêng vị trí chi viện sả là vocational training đại sập tháng ngày kê trâu ca khăn nạ ông niêm nôm chia private nhóm trâu ca khăn nạ nạ chùm niên bà chạy kẻ tê để ọt trở ca bạc nhà bạc tê nơi tam sở lá bà đô bà đá vị trí chỉ viện cư dân trở ca lăng chiêng ấy tầng ọ bên tay khô môi ọt tê trong thật thơ ca nê tôn nê dôm nâu bà rô mà xin là chạy phẹt thai bì bây hồi bên tay nạ riêng bà chạy kẻ tê tao chua tao sang song tao thơ chiêng đai chiêng chơ tao mơ riêp chom plâu tao mơ tay tầng ọt ra ơn lơ lộn ấy kì khó vã tăng pi chua chôn mà sân thái toa mơ tầng ọt nâng cứ thơ ca thế gì nhá bắt thầm mà chân năm pi chân năm chuông ca ọt chân bây chân năm đi pro mà bàn tay chanh mau mà khai em phẻ mối tầm mọc bòn được chân này không môi thơ bắt đô nọt cần nứt ni tuân để dùng scrum mà sân để chạy thơ ở dương chết bôl khua các ba mà vên thơ ở dương lưu plan sơ đời xa chết mà sân để chạy ni dương ọt miên na pi nền na khi bần nứt tê kì hai tá chết free on cứ mê cho tự chạy hay nơi sọc kê bật mặt ỏi prao tê kê sắc xa bởi nơi khăn ná phù vị chết bố thua ở cua các ba dương sơ mình sơ lá rồi chân này hơi cứ dương ọt đăng tê sọc mai sẽ gặp prao đây tập hồ dương bật tê khẩm phong ạ phía vọt kà ông ca cục cô ngồi bó chết kháng trả ơn nông ca sẵn biết sức tạ kích rồi chân này hơi ấy ọt gò mò sọc mai dương đài hay khmui tặng ọt nìa khmui mình anh cúi tà riêng làm bay thua ca bầm ra kê tê hát ở vậy mà crom hôn miền bò tê khăm ai giống mùi cục crom hôn đôi chị om ấy chăng sập la mà thơ nè dụ ha hai bên sân chia nè dụ muốn bò tê mua ram mi mình tranh tê mà cả con khăm ai giống mẹ cả láng mau hay láng mau mùi tiệt đại op sát tô mô tận nạp phiệp ấy mà crom vô thơ nam ca đây ha hai bà tê bầm mùi tận đạp liền nhé hay ọt lộng nẹ khmui riêng nằm bay bầm ra ngay khỏi nhóm cầm chế hạ bò rẻ tê kê cục rôn con hôn đằng ọt hay ngay cao Philippines cầm một cục rôn chân chết thay cầm một cục rôn chân cầm một cục rôn hay khmui anh chăm ta lê kha kê rơi xong bây đặt ban master degree gần nơi ta lê kha kê đây cua ở khmá chân chết khmá ai dân bầm mùi tận đạp liền mô tận nạp bầm riêng ở chê si chùm râu cầm ai ao xinhau thơ sơ nhớt khmui mà chạp tê hát nạ khmui khmui chôn chết khmai nạ khmui ọp bốc mà đai chạy đôn chạy ta chạy tu chạy lua chạy liên nạ khát sang xong cô vọt hai mẹ nó cô vọt mùi tê bà hiêu rộp bọn đài nơ ở rốt khuyên tờ lên thơ mò mà đông bân năng tê kìa mà ôi bạc phong chô sát ẩm đông phay xám sát hiêu hai dương miên tầng đài đây lấy nạ có sát ẩm bà hiêu chạy non chạy dương mình chân riêng chết thai dương mình chết sna ha chết dương mình chết tục đạc dương mình đai khoan chân khmui nơi tài nạ bầm ra khi mà bà bà chết tia bà chà bà chà bà tì tạ hôn bò tì khmui riêng nằm bay đất nôm riêng nằm bay cục rung cầm hôn riêng nằm bay chết hai miếng phép khla hàn mô mốt mơ mặt
ម្ចាស់ការត្រូវហ៊ានហ៊ានធ្វើហ៊ានថាហ៊ានសួរហ៊ាននិយាយហ៊ានតវ៉ាមតិហ៊ានបដិសេធកុំឲ្យទៅចេញមនោគមហើយចាញ់បោកហើយគេបោកហើយសូមជួយចិត្តអាគេហៅថាឆាប់ភ្លេចឆាប់អនុគ្រោះឆាប់លើកលែងនេះអាភិបទុនខ្សោយទាំងអស់នេះហើយដែលក្មួយមិនអាចជោគជ័យទេណាអញ្ចឹងក្មួយទាំងអស់គ្នាត្រូវដឹងមួយទៀតផងដែរក្មួយភៀកច្រើនក្មួយចេញមកក្មួយគិតថាខ្ញុំចង់ធ្វើ business ហើយក្មួយចង់ទៅរៀន business ក្មួយអ្នករៀន business មិនដែរធ្វើ business ទេលើលោកដូចតិចណាស់អ្នករៀន business មិនដែរធ្វើ business ទេគ្រាន់តែបាន management គ្រប់គ្រងឲ្យគេក្រុមហ៊ុនគេបើក្មួយចង់រៀន business ក្មួយរៀនជំនាញណាក្មួយចេះច្បាស់ហើយក្មួយបោមកបកើតទឹកបើក្មួយរៀនខាងវិជីខាងអគីមីក្មួយទៅបកើតរោងចក្រធ្វើមួយទៅបើក្មួយរៀនពីខាងស្អី agriculture ក្មួយទៅរៀបចំធ្វើស្រែចម្ការ100ហិកតាដើម្បីនាំចេញទៅរៀនជំនាញមកធ្វើ business មិនមែនរៀន business មកធ្វើ business ទេក្មួយណាបាទអញ្ចឹងរៀនជំនាញណាដែលយើងចូលចិត្តហើយរៀនភាគច្រើនក្មួយក្មួយគេមានច្រើនសន្ទប់ណាបាទបើសិនជាកូនកសិកម្មដែលធ្វើស្រែចម្ការផ្នែកអូក្រមកស្រុកទីក្រុងភ្នំពេញមករៀនក្មួយភាគច្រើនក្មួយឲ្យតែបានមកមោទនភាពមកស្រុកមកភូមិលក់ស្រែដើម្បីឲ្យកូនក្មួយក្មួយមករៀនដូច្នេះក្មួយត្រូវតែតស៊ូលះបង់ខិតខំរៀនណារៀនមិនខ្វល់អាណាសោចអាណានិយាយអាណាទៅណាទេយើងរៀនឲ្យចេះយកចំណេះដើម្បីបំបែកឲ្យវាបែកនៅ obstacle ឧបសគ្គទាំងឡាយអញ្ចឹងបើសិនជាក្មួយគេហៅថាបើក្មួយរៀនដើម្បីសំទោសខ្ញុំសូមមើលកន្លែងនេះទីបាទមាន4ប្រភេទបើសិនជាក្មួយរៀនភាគច្រើនសម្បោះកូនកសិកម្មអញ្ចឹងក្មួយរៀនអញ្ចឹងប៉ុន្តែអ្នកខ្លះទៀតកូនរស់ស៊ីសាមញ្ញលក់ចាប់រួយទូទៅអញ្ចឹងភាគច្រើនក្មួយរៀនដើម្បីធ្វើការបានធំហើយអ្នកខ្លះទៀតកូនគេហៅថារីឆការគេរៀនដើម្បីចូលមកធ្វើបម្រើការងាររដ្ឋហើយអ្នកខ្លះទៀតកូនមហាសទ្ធិគេរៀនហ្នឹងគឺមិនមែនរៀនយកចំណេះទេគេរៀនដើម្បី4ឆ្នាំហ្នឹងធ្វើអីក្មួយមុខវិជ្ជាអីក៏គេមិនខ្វល់ដែរគេរៀនគឺដើម្បីយកចំណេះដឹងទៅលំទៅលាយស្គាល់មិត្តស្គាល់ភ័ក្រស្គាល់សត្រូវស្គាល់អ្នកណាអាក្រក់ល្អអ្នកណាពឹងបានអ្នកណាគឺគេស្អប់ណាគេស្រឡាញ់ម្នាក់ណាខ្ជិលម្នាក់ណាឧស្សាហ៍ម្នាក់ណាយកចិត្តទុកដាក់ម្នាក់ណាអាច you know ពឹងទុកបានដល់ពេលគេយល់អំពីសង្គមនឹងមកវិញគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនគេបន្តនរណភាពរាប់រយឆ្នាំដែលមកដល់អានេះប្រកែបោកម៉ាក់អញនេះប្រកែប្រូនេះប្រកែខ្ជិលនេះប្រកែធ្វើងាប់ខ្លួនគេឆ្កឹះចេញដូច្នេះក្រុមហ៊ុនគេរាប់រយឆ្នាំអត់ដែរទៅណាទេក្មួយដូច្នេះក្មួយក៏អញ្ចឹងដែររៀនឲ្យច្បាស់ក៏ប៉ុន្តែមិនសន្និមត់ថាក្មួយត្រូវតែធ្វើខាងហ្នឹងទេព្រោះក្នុងស្ថិតិលើលោកនេះគឺ 35-40% ទេដែលរៀនមកចេញធ្វើខាងហ្នឹងក្មួយមានឱកាសណាធ្វើអានឹងបានធ្វើណាពីព្រោះចំណេះដឹង4ឆ្នាំនៅសកលហ្នឹងគឺគ្រាន់ចំណេះដឹងដើម្បីគេទញ្ជក់យកចំណេះទៅលំទៅលាយសង្គមមិត្តភ័ក្តិបពពួកញាតិមិត្តល្អអាក្រក់ប៉ុណ្ណឹងមួយទៀតផងដែរក្មួយត្រូវដឹងថាក្មួយជាទូទៅបើក្មួយចង់ជោគជ័យក្មួយឆ្នាំទី1ហ្នឹងក្មួយធ្វើមិនក៏ដោយកុំឲ្យវាបាក់ទឹកចិត្តព្រោះភាគច្រើនក្មួយបាក់ទឹកចិត្តព្រោះរៀនធ្លាក់ឆ្នាំទី1តែបាក់ទឹកចិត្តប្របាក់តែមកហើយអញ្ចឹងឆ្នាំទី1កុំធ្វើអីឲ្យសោះគឺផ្ដោតនឹងការអានការរៀនធ្វើមេរៀនឲ្យតាន់ហើយបាននិតិអេល្អហើយយកពេលទៅណេគឺទៅលេងម៉ាក់ប៉ាទៅលេងយាយតាទៅលេងបងប្អូនឬក៏ចូលសហគមន៍ស្ម័គ្រចិត្ត volunteer ឆ្នាំទី2ក្មួយចង់ឆ្នាំទី1ទៅសេ CV ឲ្យស្អាតដើរគោះទ្វារតាមក្រុមហ៊ុនធំធំហើយគោះទ្វារទៅដល់សំជួបនាយកខ្ញុំមានរឿងផ្ទាល់ហើយទៅដល់លើកដៃសំពះគេសូមគោរពលោកពូអ្នកមីងខ្ញុំកូនសិស្សនិស្សិតទី2កូនអក្រខ្ញុំចង់យកបទពិសោធន៍ធ្វើការបម្រើការងារលោកពូនៅនេះឲ្យបានជោគជ័យខ្ញុំព្យាយាមអស់ពីចិត្តពីថ្លើមដើម្បីយកថវិកាឧបត្ថម្ភធនដើម្បីរៀនគេកម្របដិសានណាក្មួយហើយធ្វើគ្មានថ្ងៃគេហៅថាអត់ខ្វល់ធ្វើងប់ខ្លួនណាចាស់ពីដើមគេថាខ្ញុំបញ្ជូនកូនទៅបម្រើគេស៊ីឈ្នួលគេនៅម្ពិញប៉ុន្តែក្រុមគ្រួសារខ្ញុំគេអត់ថាអញ្ចឹងទេខ្ញុំបញ្ជូនកូនទៅរៀនអត់បង់លុយទៅបញ្ជូនកូនទៅរៀនអត់បង់លុយបើយើងទៅរៀនអត់បង់លុយយើងខំណាស់យើងអត់គេតាស៊ីឈ្នួលខ្ញុំក្ដាស់គេទេដូច្នេះហើយយើងធ្វើលះអស់ពីចិត្តពីថ្លើម
ngày mùi tới cái chỗ chất thì ổn ý phái thì ổn ý ở xa thì ổn ý cứ khom ổn ý cứ ngốc mong thôi chẳng tích tích mà xua khám mùi mùi ai riêng chậm này tích tích mà xua khám mùi riêng cho nam tìm mà hay khám mùi thở ca hà và có ớt khám mùi thở ca lôi chai ớt cái trong ban mà nâng chân khám mùi nè phơ ổi liếc cùng ai trong ban lạc tập hò phliêm phliêm cùng phơ cắt nè bạc cùng phơ cắt chẳng tế cho nam tì phi nè môi đã bia chắc quên mà chân nam hát ca chân nam tì bay chân nam tì buồn chân nam tì pram kì vô môi thơ ca thơ ca bán bay buồn chân nam môi đô cầm hôn đầm bay score rút chiên nát ta cầm hôn thì môi môi bọc cụt bị chê nhàng mạch hay thơ ca nó là bay ấy hay là vay nạ thơ ca năng chốc chay chiêng là ọt thơ ca bê cầm bông riêng hay là vay quát bụi cai chiêng hay là vay quát miên chiêng hay là vay kê sả lánh chiêng vì phố quát score thân thiên mà nụ kê rơ nhàng mạch quát score ca cục công ở thanh ra nhật thổ giang mạch quát score cho bạp tổng lọc cơm hôn giang mạch quát score ca bị bạc cơm hôn cho lòng cắt giang mạch quát score ẩm pi ta thơ bà tăng nâng mạch cho mua cơm hôn nâng mạch băng tạ nâng mạch lao phía khai nâng mạch cho bạp labor law nâng giang mạch quát đăng pi ca kê vào vã lôi mạch thôn thiên mạch xây mạch cất đăng tăng o được chứ này hai cái tháng khi ông riêng nhầm bay hồ si chanh toàn bán hồ si xây bà khmui bằng toàn đăng à tặng ọt nâng tích phóng và khmui vô lôi đã bỏ cháu họ ngay xa má công thì môi đồ môi đô xa bọc bình piêng chăng anh ấy cho cơm hôn anh ấy cho xa má chắc anh ấy cho xa má chắc anh ấy hãy tin lên tao vinh tao mau hay lôi mà rồi đã cho nê tư cho bẹt cho bân viết tận tích mau mau đi xa bọc bình piêng bà ra chay hay tăng sai tuân bạc tất chết khmui cũng đào phơi tam nâng ná pave your own road walk your own path try phlâu khluon ai đa tam vị thay khluon jeung na thâu chếh mạch ca ai ga riech hâu chếh kịt vêng chngai hâu khmuay lơ lok ni khmuay ta đâng na chok chay tu tâu ke prâu ca 6 chomnoch samkhan ti 1 kư 3q q ti 1 kư qualification khmuay ot mien qualification ke ot yo te khmuay mean sinh nhà bắt miền bắt bị sao nè anh đang qualification TP bà khumui miền anh đang hay khumui ở miền quality côn ở phep từng khluôn từng càng nghe khumui thơ ai mau chi chi ắt sách ca thơ không mốc khó khôi ắt vô chất tục đại chào mày xiết anh đang có kê mày vô đây hay mày giết ắt cả cùng coi chân này cùng coi giết đam coi chả rốt chất ắt man cái đây thay bưng mình ban quality young on ke ot yo dai hai ti 3 ba khmuoy mien qualification khmien mien quality hai khmuoy ot mien quantity pariman khmuoy thơ ka ban tich qualify sut anu bandit hai au charak lo na pantae khmuoy palat ok pan nang ko ke ot yo khmuoy dai chang khmuoy trou produce quantity chang ba khmuoy mien 3q nang môi complex môi thở ca bay si tiết đầm bay oi mà nước đất non kia là ó bốc cái lực kia sờ lánh tuy nhiên thở mé hai đất non cầm hồn mình thà rồi si đất non cầm hồn ở kế tê cứ chụp nổ đôi cái nia si ti môi thở mình nước đầy confidence po pin đầy phiếp rừng mòm mà chắc ca nà mình ấy thà hiền thà hiền là dây hiền phơ hai mình ở rám khla hàn ắt khai bù pìa mà chắc ca mơ mặn anh đang mau bị ná mau bị cà riên cà bị sao thôi cà mùi nồng bi lang mau nồng cà anh chẳng confident hai tí pi mùi chọn chốt chơi mùi chìa mà nú đè để xa confidential diamond mod chip ôn thì dây tam cái là bích là bold gossip mùi để xa phía cầm băng ở phía thay thô rồi bỏ luôn là bỏ kế là bỏ sản công dân và bỏ phải tê chiệt vậy. Cứ mà nụ đại ra xa confidential. Hai mà nụ tí bay. Mà nụ kì hào ta mà nụ confident. Mà nụ confident cứ chìa role model. Chìa idol. Chìa mentor. Mà nụ đại dương prap quát. Dương chùm mùi quát. Hay bá chất. Hay thúng ở ai có si tê. Quát thai ao dương. Quát nai nôm dương. Quát đặc tương dương. Quát ao dự bò dương. Chân dân chìa mà nụ nâng á, mùi lọc mê mật phê ế. Xôm bây giờ có ớt mong lùi cả dân ở quật tới đây, bố quật mau mê rõm cọ cái đây không nâng.
hay mi aram tha sabai chet hay kot chou mau mi aram tha kalaing krom jeung nung keu maha kok kdau maha ochcha pu mneak nung baich bong loy hay mneak nung oy ta mau keu sabai chet hay ba ko ot mau te keu jeung mi aram tha tu chi krim kroh mong chang jeung chong ban manu nung khluon jeung chong khlai teu chea manu nung confident DANT chong koy na ba hay mu tiep phong dae khmuoy thot dang tha knong chivit ni mui thật đăng tha bách chấp bón phê mui cầm bồ rôn rôn khnông kê hai tha bạc sá bát mui đai khơi mềm bà hà lỡ đam chơi dư dư tớ bò mềm bà ghế mui đai khơi cái chanh chê nâu vị vò bò khiêu dư tớ bò khiêu vò lỡ đam chơi làm bò đam chơi anh năng kê hào tha theory of evolution ná kê hào chấp bát nơi cao vì vọt tớ xong xa prai prua gene đô mà chỉ non tâm chỉ non bị đau máu côn máu ca vấp côn mà plôn nè dây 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 tư chúng ta chọn ban phò phèm nó ban phò bôi thì họ chẳng phò nó ban sẽ mùi anh nâng cho nó nâng na cái chọn ban côn chớn thử sẽ chân viết đun máu trên máu nã na có côn chớn đó bây giờ cất thang dòng chọn ban đập pia phò mùi sẽ mùi đó anh nâng ca cất bò dương nâng viu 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 tức khai tới chỉ gin chân nã na ca máu côn phò mùi sẽ mùi anh nâng cái theory of evolution chúng ta các bạn sẽ bắt dương nè vì chẳng bị chân non chỉ đôn chỉ tà chân non spine chân non răng chân non hôm nay có chụp pun căn cấp hay chân non hôm nay có hôm chân non Việt Nam bạn sẽ bắt phù dương cao mà na thì cùng bỏ kê cam sầm pi đã bỏ kê cam ca cùng đọc bỏ kê chân dương khai là hồn khai du du tư tư chỉ gin tự bạn sẽ bắt dương mình toàn thư ấy bong còn trong giấy bê đôn như lô trong tranh bình thường vào đây chăng anh nâng cái hào tha inferior fear khai tranh bia kê chăng là cú môi môi xuôi là cú ta thơm mấy cái là cú khiêm miên là nâng đài xuôi là na con khiêm miên là nâng đài môi anh na để dương fear trên kê khai trên kê vay vía bài bấm bài vía vô chân nè cứ tự tu persistent hay anh nâng cứ thơm ban cứ mau pi ai kê ở bột khang trên kê chôm nè đăng chấm nét đang thở dương lúc chào nữ à ca mang được bò dương nè hay họ ngay dương họ ngay mẹ ru nơi khăn ông cào phi nơi khăn ông khổm cái chọn bị đàn đi đôi nơi xã rồi mà lấy được khu tan gì cái bắt ta cam ro ngay vay bầm bay cái chọn bị đàn là bây giờ sẽ bay so sẽ bay chuẩn chụp phe tinh đó nghe ở ruộng kia sẽ bay đôi kia miền đôi kia thâu ca sma kia mẹ điên chọn đôi kia sẽ bay so cứ phe khai đọc mơn cứ bay minority phe khai phe mơn chân thi chương kỳ bắt tạc cầm khôn là bắt tạc cầm vay bài cần chọn bí đa năng chân bồ ra cả bà mà chuẩn chết khả mùi nè khả mùi hay dương hồ ngay mẹ nơi khôn khổm cần chọn bên đa này dương khôn ngữ bỏ ọp cần chọn dương khá lai dương bạc sá bát dương rìa rê dương nhớt dương ao mùi tôn khả mùi cung xa máy bật phân này xa máy vô à vốt chấm nét đơn năng vay bài chạy ở thư liên viên một vay ở bài chạy thuê về một bàn khắp môi chân nha nơi chẳng nốt thiệp tuần xài bỏ dưỡng nâng hay là nâng cư khu miệng ấy chênh bì ca riêng bất an bất dù đăng bất bê tần nê an nử dỗ bài khăn sẵn công chung vinh an rương bà lâm lộ an rương lý tiên an rương sài ha hay bỏ mê an với chân an nử krong an tỏ tỏ ơ là hốt tỏ ơ vì phốp lộ nơi khăn bàn đầy là bỏ dưỡng bàn dưỡng chọc chày nạc mùi mùi tiết khá mùi đáy tặng ơn đi mình thầm thơ ở khá mùi khá hàn thế thơ ở khá mùi kì hai ta miên chìm nét đăng ấy khá mùi kì hai ta vi phía chế analyze vi phía hai chế kết trâu critical thinking hai tặng ơn nâng cư mau ban bì ná mau ban bì ca trơ rơ riêng sốt bê khá mùi riêng khá mùi complex nơi sọ khá mai dương dương bì stem science bần ta ở lớp science ở toàn đặc bàn phòng bố môi môi cứ riêng cả lát tháng ngày bà dương riêng cả lát tháng ngày dương trong nhọt đo na còn mình bán đây chân họ ngay cái xuống cặp bông tai xã ca cho môi xả má cũng on ra chiết cho môi bật tên đi vô program mau vô mở nhọt lại na bà om nhưng ta cả lát ta om tu dương riêng ta cả lát ngày chân dương nhọt ở châu tê chân miên ta dương không luôn anh không ai mấy không riêng ở với đá khéo pí khăn ông stem năng tiếc nơi sau cái khéo steam miền A mùi tiên nó art sẽ là bạc không chỉ vật sẽ là bạc không chỉ vật nó cứ art hay sẽ cùng mà xa
humanity hay social science na manusa humanity hay social science manusa hay natural science thomachiatasa hay biological science na jivya visa jivya vichia ba anang kư sẽ tầm miền chân chân mùi miền bê tờ nê mùi riêng hôn anh sà la mà ai bà đó dưỡng màn thằng ọt tê nạ miền, nạ chlát, nạ sao chú riêu, nạ prai kê ọt bâng lơ sà la tê kê bâng lơ ca sao chú riêu, ca riêng sốt, nâng ca bong rồi bò dương đồ chân này hơi nạ lên game nạ bà xin lên dù dù tớ bay cả nít tớ chê nạ sao chú riêu bà ca áp anh ăn ọt ấy tê bà lên game dù tớ khua các ba các đau kê mình lụa, riêng mình chô, lông, chai lôi anh đang cứ chào lôi dây chẳng nát bạn hay dân riêng dân thấy cái đó thật đăng tha dân chế bán trái pê và lý dân ở chỗ ba manage your time pê na thở an pê na thở thơ mê riêng pê na thở mơ tu mơ bò rập biên pê na thở mỗi khi nơi sọc kê bà nơi khăn ông bàn na lai ở khăn ông lan cuối an hai tức từ nhằm cà phê sắp hơn mỗi cái ba chọc luôn là hốt cái an hoặc bởi cái an mà chủ vứt bắt cái smile dương mà chờ vứt smile cái an mà chờ năm dương an mà chờ vứt smile cái an mà chờ năm nè hai ta dương cho priệp thiệp mấy man trong thơ đã đắc non mấy man hay trong vô lùm pi bật tê khôn anh đập bay khla hang cốc rôn bật tê khôn mấy man đôi chân này hai chua kê mau môi chập đam từ bốn bò là tê ha mình men vô tự liền mau nhắm ba nấy nè khám mũi bố đã trao mà xếp đôi nơi xấu ở mấy chân nè nó ở tê nơi nó xông tiên nó ở riêng nó bao lai nó phật thường nhiên nó hơn á tôi chân hãy khơi bò là tê cùng ông mẹ ở rộng thả bác sẽ bán ông tôm dương chia con khám ai mà hát chật tan thùm phèm hát mà chắc tức đây hiền lan khám mùi chân khám mùi chẳng ọ khá nì đô mà nô cùng đô chết là xa đô mà nó cần nít kết ở trâu bên chân ai nít bà tê khám ai bà tê khám mùi cao đang đây giờ văn ở phung là bò dương hay bà dương nơi tại on rương nơi tại scatter dương nơi tại bách giờ nó hay nơi nơi tại plug cắt riêng lùm lùm hay tro on sio on sio mỗi thời đằng đây đi cả là mai ơi dương bà cả mau á bà bà tiên mau bà put bà tiên mau cứ đập bay prà thì mỗi chụp điệp xua hay chặt đây hay mến áo nó đây chặt đây đi bác lại cái ca khi ông chồng sống phía khi mà nói cho tê mà lúc cái xa nhì bác sẽ bàn tranh riêng kê tầm nào con hôn nhâm mình vô tê cái môi chắc ở xúc cho bắp cho bạch ở môn mà lệ ở lư ban cái nhâm tha mà nữ nâng cọ cái đây tầm nào ở khi ông bàn mơn mắt mà chắc ca mù một hiền hiền phơ hiền tha hiền là gì bác khi ông ai tầm nào con hôn nhâm chân chồng riêng xuống chặt đầy chấp ở môn cho bách ở chợ nai ở lẽ ở lư tới ta hiên thôi chẳng khâm môi bạc khâm môi mình hiên nơi ta ao tôm hay trong đọt đây hay còn bát đây mình lấy trao khâm môi ai còn mình bưng kỳ vô khâm môi thơ ca khâm môi đô ế giá bát bây giờ lời tư group mắt than group cai vị ca hai là với bạn khâm môi nơi tại tuần sau nơi tại nhớ khâm môi thời kết thác nhau mình nuôi mình yên cái đây mình chăm trong ban lôi nhà ai đi nè ai miên miên tại ai nè ai đã ao lược trong trái thế hay trong thơ cao nè ai trong phở cầm lăng oh như chim trong pin đọc mau nơi sọc kê tập bẩm bay mau ấy khi miên benefit asarong life insurance holiday vacation sick leave annual leave hay khi mấy thợ đào ngọc luôn nè em toàn ở khi tập ao đang phong rồi cho nên hay khi ở miên ở trà lược trong thế bỏ ở khi nè ai có ở miên là thơ ca đây rồi cho nên hay nè ai mình bắt chăm tờ tro tờ ao tôm tờ nhơ tờ nhau nhau ấy chẳng tê nó không mui tưởng ở cái này rồi cho nên hai khi ông sừng cầm ta không mui thở vô lồng pi phep kala han vô lồng pi chất tơ sa vô lồng pi mà nó cùng vô lồng pi à vây để không mui tới vơ hay là mồm chà la đây à giúp bẩm bay đập chân nam ấy bình vây ấy cùng ai nói thở baby mai phải cho bài đò mọt đây đạt đò kề nè bà thường chẳng ai kia liên cút ai thì bà đáo đó thầm ai bà đáo đó khám ui bây đọc cho năm mai ơn nơi sống ẩm rết kì thẹt chênh bì bì tế hay ở chá ai kỳ riêng phép mà chắc ca thơ kết ca hiên từ tua khó trời cho lòng cắt nông sẵn công khá là miên bê về liền xóm lôi khám ui từ lên bà tế thay thao ớt ọc bà mán đi từ Singapore ớt ọc lôi bà mán đi bà khám ui tạo đó nó cứ tạo đó ẩm rết dây ẩm rết ớt toàn chư lên đó mà nắng phong
อตอนชื่อเรื่องดอนนังเตะขมุยนะอามริกไอเก้าซอกกรอให้ประกันบุษะโดยฉะนั้นให้ขมุยถึงออกเรียมบักแต่เมื่อดอนนาเตะจะชดคางยังก็ออกจาได้เจ้านะบาทเดซากยำซอเปเวียติกยำจองจะไหนเปเป็นตีตีตีเออผมปิงดำไปเออขมุยดังขมุยเธอกายกระดาษขมุยเธอดังท้าเรียบจำไพ่ละก้าเอาจะบักล้วนแพลนนะมันท้าเธอเมรีนเธอปราเช็คเธอไอ้แพลนให้แบบแพลนให้ขโมยแต่ implement เวียแต่อันในวอร์เวียมันให้แบบมูขโมยอันในวอร์ให้ขโมยอัดแต่ follow up คือขโมยปราใจเย่บอกขโมย follow up ขโมยหนังเคยปัญหาซี problem ขโมยมา update เวียบ้านกายชั้นในให้ขโมย reinforce re-implementation ดักลางวิ่งขโมยเธอปรำนั่งไอ้บ้านขโมยมาหาจกใจว่ามันบ้านจกใจขโมยมาใส่ละกู plan implementfollow up update reinforce บ่าហើយខ្មួយតែងតែសួរខ្លួនឯងចំណិចការតោះ who you are what you do how important you are ខ្ញុំជានរណាខ្ញុំជានិស្សិតចូលនិស្សិតធ្វើអីរៀនឲ្យចេះដើម្បីឲ្យយល់ដឹកនាំគ្រួសារដើម្បីឲ្យដឹងពីស្ថានភាពតែសំខាន់ណាសំខាន់ so who you areWhat you do, how important you are. Always ask question. Always. นะให้มูจิพองได้ทุกไอ้กระดอยคือนะตัวซาเปไปเลียกดเลิกมาดอลให้น้องสังกงจมใจจะในเย้ท้าทุกไอ้กระดอยดักนอมคลุนไอ้อย่าบานทลายทลาดอยซาคอมเทอร์กาคอมเรียนคอมโยจะตกหนักบานเยิ้งไอ้ดักนอมครูซาไอ้บานจะเจียจะจมហើយបើដឹកនាំគ្រួសារតិចជុំមានន័យថាកំពើហឹង្សាកុំឆ្លោះគ្នាកុំធ្វើបាបគ្នាកុំមើងងាយគ្នាចេះជួយគ្នាបានយើងដឹកនាំសង្គមយើងឲ្យមានភាពថ្លៃថ្នូរហើយបានយើងជាមនុស្សគេទុកចិត្តឲ្យតម្លៃហើយថ្ងៃក្រោយអាចដឹកនាំនគរជំរុំចរើនហើយអភិវឌ្ឍដូច្នេះហើយក្មួយក្មួយទាំងអស់គ្នាណាធ្វើអីក៏ដោយណាកុំនិយាយដើមគ្នាគុំទីទៀនគ្នាមើលមនុស្សក្នុងផ្លូវល្អហាមដាច់ខាត់គុំកំរនៅសេចក្តីស្រឡាញ់អើគេណាមើលមនុស្សក្នុងផ្លូវល្អមិនថាកបិតកពៀវកពេតមុនទៀបទៀកកម៉ាប់អីទេមួយមួយគឺមានទឹកចិត្តដូចយើងដែរហើយមើលក្នុងវិស័យផ្នែកគាត់គឺគាត់ចេះមកវិញនៅសេចក្តីស្រឡាញ់មេត្តាធម៌ empathy love kindnessគាត់នឹងជាអត្តពលនឹងមកឲ្យយើងវិញយើងនឹងក្លាយទៅជាមនុស្សមួយដែលគេស្រឡាញ់គេរាប់អានគេទុកចិត្តជា confident យល់ទេក្មួយបាទដូច្នេះហើយគុំនិយាយដើមគេបើយើងនិយាយដើមគេសួរខ្លួនឯងជានិច្ចកាណាទី1ណាតើវាពិតឬក៏មិនពិតអត់ទេក្មួយរស់នៅក្នុងសង្គមវិវេតនីណាស់ទៅហើយវាពិបាកណាស់ទៅហើយវាប្រកួតប្រជែងទៅហើយវាឈឺចាប់ទៅហើយខ្វះខាតលុយកាក់ទៅហើយហើយគេធ្វើបាបទៅហើយដូច្នេះហើយគុំនិយាយដើមគេតើប៉ិតមិនប៉ិតអត់ទេជួយយើងឯងគេស្អប់អាម៉ត់ស្អុយបានផលអីអត់បានផលអីទេហើយធ្វើបាបគេធ្វើបាបគេបើធ្វើបាបគេយើងចង់ឲ្យគេធ្វើបាបយើងឯងអត់ទេបើអត់ទេគុំដូច្នេះឲ្យក្មួយក្មួយទាំងអស់គ្នាសង្ឃឹមតែក្មួយក្មួយយកចិត្តទុកដាក់ព្យាយាមខិតខំកសាងខ្លួនឯងដើម្បីឲ្យបានថ្លៃថ្លាហើយដើម្បីកសាងគ្រួសារតិចតិចបានក្មួយក្មួយអាចកសាងសង្គមយើងឲ្យថ្លៃថ្នូរហើយបានអាចកសាងនគរឲ្យមានការអភិវឌ្ឍតាមសាយយៈក្មួយក្មួយទាំងអស់គ្នាអរគុណច្រើន